Me a ungil kebesengei, e ng temel a Meang el Chais. A uchei er a debo er a Meang el Chais e aki, a mera el chad er a TMC, ng mla er ngii a betok el chelsengmam. Ngak a mle dibus, me a Olkeriil a mle dibus. Me aki mereng a sulel a ngoakl me ngike el ochedemam el Rina? Alina. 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 El mlo sebechel el mei me ng kuk sel bo lemededaes e ng mei me ng osiik a Meang el Chais e oltobed el mei er a rechad er a Belau el rokui. Ng di chelechang ngak tia el mla mei, e mla mo sebechek el ngar tia el telkib. Me a Olkeriil a mei er a mle er a kesus. Me a TMC el lmuut el mo er a ikel rokui el schedule program er ngii. Aki mo tobed er a Meang el Chais er a bek el Sebadong er a kebesengei. E mo sebecham el lmuut el meruul a subed. Kongei el oltobed a advertisement, a Kausisechakl a ki lmuut el mo meruul er ngii, me kede lmuut el mo kaisuekl er a mlidiul er a bek el Sunday, e mo schedule el mo sebechemiu el ultuil er kemam e kede orrenges a chisel a beluad el rokir. Me sel mlo merek el Sunday, e a ta er a kot el klou el eolt er a Pacific Island a ngilasech er a beluu er a Saipan. Me ng betok el delengchokl me a blai er a Saipan a miltemall. E a kabelment er a Belau a mlo omes er ngii e bekord ng ngar er ngii a ta el telael el chad er a Belau el kiei er a Saipan. Dirrek el ngar er ngii a delengcheklir el bekord a 150 el delengchokl el kot a miltemall. Me elii er a ongeim el ureor, e a Vice President el ngii a ulemtechei er a President e a ureor el obengkel a Red Cross er a beluu er a Belau a uluuchais el uasei ng mo er ngii a omengudel el udoud er a Ernguul Park er a beluu er a Oreor, me ng mle klur sel ta el sils er elii. Me te betok el chad a mlo odars a chimorir el mo olengeseu er a diak di el chad er a Belau el kiei er a Saipan, te dirrek el olengeseu er a kabelment er a Saipan me a rechad er a Saipan el kiei er a Saipan el tir a miltemall a delengcheklir. Doltirakl a chais e sel kombalii el ngar er a Guam el Matson. A Matson sel kombalii er a diall el olengakt a klalo er a delongelel a Micronesia. Ng ultuil er a, ng ngar er a Guam, mo er a Hawaii, mo er a Saipan, mo er a Belau. A mle donate er a dirrek el 125 el telael el value er a klalo me a udoud el mo er a beluu er a Saipan. Aki mechisii tiang me a lsekum ke ngar er a ngerang e dimlak modengelii sei kid el omengudel el udoud er a kabelment er a Belau el mo olengeseu er a rechad er a Saipan. E ng sebechem el dirk call er a Red Cross me a lechub e ke mo er a obis er a Vice President e otobedii a donation er kau. A dirrek el ta er a kmal kora meang el chais a former ambassador er a beluu er a Belau el mle senator e toktang, Doctor Kaleb Otto. A mlo er a kemanget el ulengull er se er a 24 el kebesengil a ongeteruich el buil el mle Sunday er a blil er a blai er a Ngerbeched. Senator e Ambassador Otto a di milsio er a rechad er a Belau er a betok el bedengel a ureor, mle toktang el mo senator, mo merek el senator e mo ambassador. E a uriul er a ambassador e mle, bo lemerek el ambassador e ng betok a ureor el dilu el olengeseu er a rechad er a Belau. Me a TMC me a crew er ngii a tia el techall e dirrek el kmal mereng a sulel a Ambassador Otto er a ikel ngii a dilu el tekoi el kirir a rengalek er a Belau me a rechad er a Belau el rokui. Dirrek el ta er a chais e a President er a beluu er a Belau me a rebetok el chedal a Olbiil er a Kelulau a mlo er a beluu er a Indonesia. Ng ngar er ngii sel dolekoi er ngii el uasei Ocean Conference. Tiang a cheldecheduch er kid er a rechad er a Pacific me a rechad er a beluulechad el kirel a tia el daob el di mera el mo mekeald me ng betok a temellii er a beluu er a beluulechad. Tia el klou el meeting el mla er ngii er a Indonesia a dirrek el ulemeterir a rebetok el chad er a kabelment er a Belau, el merreder er a Belau me a president. E dirrek el kede medengei el uasei ng mla er ngii a klou el desiu el mla er ngii er a beluu er a Indonesia. Me ng beketaut el uldasu a rirellii a president el dirrek el mla er ngii a omengudel el udoud, me te uleba 17,000 el udoud el oba el mo er a Indonesia, el dirrek el mlo donate er ngii el mo er tirke el tir a miltemall a delengcheklir me a klengar er tir el chad er a beluu er a Indonesia. E a beluu er a Belau a dodengelii el mo host er a osisiu el Ocean Conference er a year 2020. Dirrek el ta er a chais e a President er a Senate el oeak a babier er a Senate a milluches el mo er a President er a Republic er a Belau el uasei a uriul er a lebo er ngii a meeting er a remerredelel Belau. E aki mlo metik er ngii el uasei aike el mle eua el uldesuel a Senate el kirel tia el solar energy el mei er a beluu er a Belau a ua lemlak el rrenges a remengeteklel Belau. Ultuil er seikid e kede medengei el uasei a Senate a dimlak lekengei er se kid el uldasu. E ng ngar er ngii a uldesuir el oumera el uasei ng kired el make sure a rechad er a Belau a mo iasui a dengki er tir er aika el merael mei el rak. Me ng betok a mle ongtir el mlo er a meeting er a rubekul Belau e dimlak lekengei, me a remerredelel Belau me dimlak lekengei. Me te dirrek el mla er ngii a babilngel a Senate el mo er a rechad er a ADB, Asian Development Bank, el uasei ka msuubii tiang, ka msuubii tiang e ng dirrek el mo olengeseu er kemam el omdasu el uasei tiang mekerang a ki mkedmeklii el sobecheklii Belau me lak lorael a cheral a dengki el mo er bab el ultuil er a tadal el di chelecha el sils el ki molai er ngii er a melidiul. Dirrek el oltirakl er a babier er a Senate, a Senator Akitaya a ultirakl er aika kid el cheldecheduch el merael e ng mla tebedii a uldasu el mo llach el ngar er a Senate, el Senate Bill number 10-95. El uasei a omesubel a Olbiil er a Kelulau a bai metik er ngii el uasei a doltobed er tia el tekoi er a dengki, tekoi er a dengki el oeak a sils a mera er ngii a tadal el mei er a beluu er a Belau. Ng di sel omengedmeklel el mo omerellel el rullii me ng mo ousbechall el dengki el mo er a beluu, se ocheraol. E a dengki me a ralm a ta er a ikel kot el lemedinges er ngii a beluu er a Belau. Me a le uaisei a Olbiil er a Kelulau a oumera el uasei a bai bo doltobed er a 3 el miliol er a bek el rak el mecherar 2 el megawatt. E a chelsel 5 el rak e kede mla kudmeklii a 10 el megawatt, me ng mo sebechel a beluu er a Belau el ousbech er a 43 el basent el dengki el denguu er a solar el ngosuir tia el dengki er a beluu er a Belau er a 2025. Olbiil er a Kelulau a oumera el uasei se kid a uldasu el denguu el amend er tia el chelebangel er ngii el uldasu, e ng beketaut el mo er a rechad er a beluu er a Belau el rokir. Dirrek el ta er a meang el chais e a ngar er ngii ngike el Vice President er a beluu er a, Vice President er a rechad er a Huiriping er a beluu er a Belau. El ngii a oureor el mo er a KR, oureor el mo er a Mister Ivan Rudimch. El kerreor e ng mle accident a mlirir er a Ngeruikl er a beluu er a Melekeok, beluu er a Melekeok, ng Chesar. Me ng ulebechel a mlirir e rirebet er a dellas e ng mosongeb el mad. Me ng oltirakl a tekingel a employer er ngii el Mister Ivan Rudimch, ng uasei ngkang a kmal mo betok el rak el oureor el mei er ngak el kmal ungil el chad. E dirrek el dimlak el kirel el mo er tia el ureor, ng di mle volunteer el olengeseu. E a rechad er a Huiriping a medengelii el uasei ng ungil chad, me te mle sengkio er ngii el mo Vice President er a cheldebechellel a beluu er a Huiriping. Me se er a kebesengei er a ongeua el ureor, kesus er a Eliseb, e ng mlo er ngii a last el kora kemeldillel ngka el chad er a beluu er a Belau, e ng kilkedmeklii el merael er a ongeim el ureor el mo er mei. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ngike el merreder er a, ngike el CEO, ngike el Chief Executive er a seikid el doleker er ngii el uaseng tia el tekoi er a solar panel el ngar er ngii a mondai er ngii er a beluu er a Belau, ngar er ngii ngike el chad er a France el Mister Nick Davis. A uaseng eou er aika el ker a mla kaitebetobed er a beluu er a Belau, e ng mla tobed er a uldesuel. Me ng ultebedii a email er ngii el mo er a simbung El ouchais el uasei, a president me ng mla kongei, a vice president me ng mla kongei, ministers er a president te mla kongei, a rubekul Belau te mla kongei, me a re governors te mla kongei, me a re speakers te mla kongei, me a re House of Delegates me ng mla kongei. Ng di re senators a diak el kengei, a oumera el uasei tiang a dorkedii e ng metemall tia el klou el ungil techall el mei er a beluu er a Belau. A oumera el uasei tia el teletael me ng dongedmokl er ngii a ngar er ngii er a beluu er a Samoa, Vanuatu, me a Molokai er a Hawaii, me a Virgin Island. Aike el beluu er a Merikel, Molokai me a Virgin Island a iasui e ng sebechel a government el subsidize aike el dengki. Di ta er a mekltiul sens er a one el olengil a dengki el mei er a rechad er a Belau a loumera el uasei ng sei a kot el ungil tekoi el dekedmeklii er chelechang el mo er a rechad er a Belau, e a lak el mekedmokl tia kid er a mereched el taem e kede tomir sei kid el techall. Doltirakl er a chais el merael, e a oltab er tia el uldasu a Senate. Ng di kid tia el omes er a Senate el ngar er ngii a babilngel el oker a bebil er a ker, ngar er ngii a uldesuel el amend er tia el uldasu, e a meeting a dirk merael. Me alta kede mo sebeched el mo soiseb er a cherrengelel a government er a beluu er a Belau el kirel aika kid el uldasu. Dirrek el ta er a meang el chais a beluu er a Belau me a beluu er a Taiwan. Loltirakl er a ambassador er a Taiwan me a minister er a Ministry er a State er a beluu er a Belau a mle sain er a waiver. Te mle sain er a kengei el rullterir a rechad er a Belau me chelecha el taem e a debo er a uriul er sel sain er sel babier, e ng mo diak mousbech er a visa. Te waiver a visa er kau er a delongelel Belau me a Taiwan. Ng mo sebeched el di ngmasech er a skoki el mo er a Taiwan el di ua obo er a Huiriping me a Guam me a beluu er a Merikel. A dirrek el ta er a kmal meang el chais a omesuub er a Pacific Island a tilobed el uasei sel tekoi er a tourist a kot el klou el kerrekerengel a Pacific Islands. Tia ngar er a bita el beluu er a Pacific el me lmuut er a beluu er a Belau. Bekord a billion dollar el skuul er a Pacific el kirel a tekoi er a klekangkodang. E oumera el uasei a beluu er a Belau a sebechel el mo ultuil er a tekoi er a klekangkodang e mkeruul a beluu er a Belau el mo ungil beluu. Doltirakl er a omesuub e te uasei a sel kirel Belau el mo ungil e ng klou el klekangkodang a beluu er a Sina. Bekord ngar er a 60% er a okiak er a beluu er a Belau a rechad er a Sina. A dirrek el ta er a meang el chais e a Vice President er a beluu er a Belau a ultebedii er a news er a obis er ngii el uasei a tekoi er a telemall me a crime er a beluu er a Belau er aika el melekoi el eru el rak a kmal merael el me er eou. Kede chemat er a rebulis el ungil a urerir me ng merael a delengerenger er a beluu er a Belau el merael el me er eou. Dirrek el doltirakl er a uldesuel a Minister er a Justice el ngii a Vice President Oilouch, e ng ultebedii a babilngel el mektebechii a doleker er ngii el uasei Anti-Corruption Unit. Ng cheldebechel el ngar er ngii a Attorney General me a merreder er a rebulis me a ta er a rebulis el tir a mo dmak e omes er a kabelment er a Belau me ng diak a take advantage er ngii el system. Anti-corruption a belkul a uasei ng diak mo bo merek el oureor e mngasech er a mlim el otekii er a ngelekem el mo er a stoang me locha er a kelel e mo kerdii er a blimiu. Sei kid a corruption. Sei a kot el ngar er eou el corruption. Ng diak mngar er a mlai er a kabelment el mo meradel er a rengelekem er a sesir. Diak mngar er a mlai er a kabelment el meruul a urerel a bedengem. Sei a ta er a kekerei el corruption. E ngii a betok a ikel kabelment er a Belau a uchul me ng meob er tiang, a ta er a uchul me kede ngar er a tier 3, tier 2, tier 3. A corruption me a human trafficking er a beluu er a Belau. Mesaul a Vice President el mla tebechii sei kid el chelechad, el tir a mo mtebechel er a kabelment er kid, me ng mo tabesul el mo er a rebek el chad el rokui. A ta er a kmal kora klou el chais e meang el chais a tirke el ngelekel Belau el tir a a diak le kiei er a Belau. A kumdasu e sei kid a beches. Tirke el ngelekel Belau, tir a diak le kiei er a Belau. Te di kiei er a ikrel Belau e menguiu, e mesuub, omes a teletelel a delengchokl er a beluu er a Belau. A mla tebedii a petition er tir er a social media, Facebook, el uase kemam el ngelekel Belau a oumera el uase a next el daitorio er a beluu er a Belau a ungil Surangel Whipps Junior. Tia meang el chais el sel ki mo omes er a rechad er a TMC sel lomes, me a meang el chais sel lomes er tia el omesuub, tia el tekoi el mla dubech. E a kot e a rengelekel Belau a tilobed el mo er a skuul. E a oumesingd er tir a di mlong e diak lluut el mei e duibech a delengcheklir e kiei er a ikrel Belau. A kabelment er Belau a mlo start el oba baks el oltoir er tir el mla sengkio er tir er a ngii di el sengkio er a beluu er Belau. Me kede mo rullii a llach el uase ng diak a baks el merael er a ikrel Belau. Me kede rullii a absentee ballot me mo sebechir a rechad er Belau el di ngar er a ikrel Belau e sengkio er a chad el mo senator er tir, sengkio er a chad el mo governor er tir, sengkio er a chad el mo delegate er tir. El mo kmal betekngang me a kabelment er Belau a tobed a udoud el a rengeleked el ngar er a skuul er a uaisei e a dotobed a udoud el mo mechar a skuulir. A rengeleked el kiei er a Guam a dotobed a udoud el mo mechar a bai er tir. Me a uldasu a oltobed a udoud el mo mechar a bai er a rechad er Belau el kiei er a Saipan. E sei kid a beches el tekoi el mla dubech. Me chelecha te tobedang el loeak a Facebook. Le ng dikea leberrei, te di ngar er a Facebook e decide el uase ng techa a mo president er Belau, e send er a petition. E aki mo oltirakl er a omesuub e ng sebechel di tir e file er ngii er a Election Commission, e ngkei a candidate er tir el mo. Me ng a candidate er a social media er a beches el mo remurt el mo daitorio er a 2020, a Surangel Whipps Junior. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais el tilobed er a House of Delegate, e te ultebedii a bill number, anyway, te ultebedii a bill er a House of Delegate el oltobed a udoud el mo er a kabelment er a Ngerchelong me a kabelment er a Melekeok el mo improve aika el development er aika el belurir. Kid a medengei el uase se er a lengar er ngii a unified budget, e ng mlo klou el tekoi el uase a rechad er a Melekeok a dimlak a Olbiil er a Kelulau el chebii er a medal er a beluu er a Melekeok. Dirrek el mlo klou el tekoi er a delegate er a Ngerchelong el uase becherei e mo ngellii a Ngerchelong e lebo er a next. A kumdasu a House of Delegate a mla mo dmak, e oba ta el uldasu a se me de appropriate a udoud el mo er a Melekeok me a beluu er a Ngerchelong, bo lsebechir el olab el develop a belurir. A uldasu a dirk mo er a Senate, e tiang a appropriation er a Olbiil er a Kelulau el mo er aika el teblo el state. A ta er a meang el chais a chelecha el merael mei el ongeru el ureor el 6 el kebesengil a buil, e ng mo er ngii a sengkio er a state government er a beluu er a Ngeaur. Te ngar er ngii a reteua el candidate el kid a mla mesterir a TV el ngar er ngii a debate er tir. E a meang el chais a mlo mesuub er ngii a retedei er tirke el teua el candidate a kiei er a Oreor. E a ta er tir a kiei er a Ngeaur. Me aki kmo uaisei, ng ngar er ngii a babier er a attorney Masami Chelbelau el mo er a rechad er a Olbiil er a Ngeaur. El babier a lulluches er ngii el babilngel a former governor er a Ngeaur el Marvin Ngirutang. El omeklatk er tir el uase a doltirakl er a llechul a Ngeaur me a constitution er a beluu er a Ngeaur, e ng mekull a sel sitting Congress, tirke el chad er a Olbiil el ngar er a chelsel a Olbiil er sel taem er a government, el di tir el olengasech a ududir. A doltirakl er a babier er a former governor Ngirutang, uase tia kid el Olbiil el chelebangel er ngii a di mle ngii el olengasech a ududel. Me ng olengit er tir el uasei a kumeklatk er kemiu el uasei ng mekngit er a llechul a beluu er a Ngeaur, mekngit er a constitution er a beluu er a Ngeaur. Me ak ulengit me bo momuchel el mengedmokl a teletelel me ke mechas aika el udoud me a lechub e mkedmeklii el mo ungil. Le lsekum ng diak, e a lak di le ngak el mo osiik er a techall er a kerrekeriil el mo mesaod er kemiu, e ak ngmai aika el mondai el mo er a special prosecutor. Kid a medengelii a kabelment er a Ngeaur er aika el merekong el eru el rak, ngii di el rak, er a mondai er ngii er a bilasbeluu er a Ngeaur, ng dirrek el osisiu el tekoi a derurt er ngii. A Meang el Chais a uluuchais el uasei ng betok a udoud el mlo choit a bilasbeluu er a Ngeaur a dirkulak, e sel momes er a campaign er a rechad er a Ngeaur, e a ta er a subject matter a bilasbeluu er a beluu er a Ngeaur. Sel mo mengulebongel el Meang el Chais, ngike el ngalek el redil er a Iriid, JC, uaisei, JC, ngike el ngelekel a Hudson me a Ialab. A dirkak de betik er ngii el me lmuut er chelechang. Ng ngar er ngii a chiuis el biltik er a Ngesaol, e chelecha el taem a ikel chiuis a ngar er a chimorir a FBI. Me kede di mengiil el uaseng ngerang a mo result er a ikel chiuis. A di kmal kora Meang el Chais el kim rirengesii a rechad er a, e ngiluu a rechad er a TMC, el uaseng ng ngar er ngii a udoud er a Belau el biltik er ngii er a chelsel sel el tutu el mla er ngii a chiuis er a chelsel. Kid a di medengei el uasei a udoud er a Belau a ududir a rengerang, me a ududir a rengerang. Me ng locha sebeched el ultuil er sei kid, e a ouchais el uasei ng kanta. Di doltirakl er a kerrekeriil me a llechul a kabelment er a Belau, e ng kired el mo nguu a result er a DNA. Me te mla me ngmai a DNA er a rechad er a blirir a bob, el chelecha el taem e te check me a lsekum ng match. E a next el question a se me ng mekerang. Di se medechel el ngerechelel a Ministry of Justice el mo siik a justice el mo er tirke el tir a miltemall a delengcheklir el ngalek er a Belau. Ng ngar er ngii tirke el teru el ngelekel a Hudson el mekekerei, ngelekel el ngalek. El chelecha el taem e te obengkel a derrir, tirkei a usbechall a justice el mo er tir. Di mei er tiang e kom kmal mesulang, e ak lmuut el chaiamar el mo er tirke el orrenges er tia el TMC, tia el Meang el Chais, er aika el merekong el eru el buil el kora mle llecheloched a program er a TMC. Ngak a mla er ngii a klou a belkul tekingel a klengar er ngak el rirurt er ngii. A Olkeriil a mlo er a Europe, me a le mei ng locha kmal mei a ngerel er a beches el chais. A ngoakl me ngike el ngalek el redil a mle osiik a rolel e kede di ulekuak a rechad er a Belau el kirel tia kid. Me kom kmal mesulang el rokui, e ak lmuut el kmo ng omuchel er chelecha el mong e a Meang el Chais a mo er ngii sel Saturday night. Aki melatk el uasei aki kudmokl a simbung me a Meang el Chais er a Sunday el mong e 5 el ureor. Me sel kim kudmokl e ng ua chelecha el kebesengil a Sabadong, e ng mo sebechiu el kuk remenges a Meang el Chais, e oudengua el mer kemam er a ikel kuk sebechemiu el ouchais el mer kemam me aki otobed el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kom kmal mesulang, e ngak a Joel, me a kuk chelecha el mei el Sabadong.